Membeho, ani ipan pamalle theang agiba, theang anomba beho. Mehekyang pani hupille, sapsakke hupille, henne alle sumille ga thema yakthungba beho ania. He? Membehekyang ani ipan palle bana anomba bi, pini bala banga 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 kilo ba, English la dui chara ba, mala ga kedamba gleba ba beho ania. Ba anga udekho pung a, udekho, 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 ne nuai taro ba tingjum nuai tungsing. Ani adumila ani balak patum lau, tingjum se metungsing. Membeho nga ga, non na andra, ki andra, milo ho. Membehekyang ani pani medanen, ani pani medanen, sap medanen, hekyang saksak ga kedamba e le medetin ga thema yakthung beho. Na pini bara ba the ame ba na glak ra wa honggeng honggeng, chaliang chalo ra wa am gap na beho. Ani ban pang ba lo. Ani abung. Kerek le ani pan pama hekyang la hangang abung. Ani pan sapma pama la hangang abung. Menggara pini blek mang klep sing ni gora honggeng honggeng achun. Pini bala klep lengsing ma, English bala klep lengsing ma, ani ba medanen ko honggeng ajut lo. Honggeng ajut. Helju gule ani ban pa bokhe, sakma bokhe, tajeng bokhe, tingjum melem na ha, hupsu bokhe, hupsing bokhe. Heklar ne kyang pek marlak ne ani hangang abung membeho. Hangang abung, hangang mengro honggeng ajum membeho. Ani heljuk la ani panjai. Kerek le pambung, sambung, sapsok kumbung, nisik punu, oho, kudamba pambung, chamma kerek le chengbrom. Alo khi ne itum sarum da. Ani hekyang hanna, ani sapsok ka hanna, ani men hanna, lipi hai medanen nil hekyang, ekdam ba pama, tajeng ma, ekdam ba medanen tasang, akhlara, anomba, agiba bokhel ga ajur men bi ani yakthungsa ba. Helju gale ani yakthungsa. Ani adum mile bela ani balak pamru. Adang besi, adang masi.